Ma yella deg tizgi tecɛel yiwet ṭṭejra, ur tettɛeṭṭil ara ad tecɛel tizgi merra. Lameɛna iwakken ara tessexsay times-nni, isefk ad zedmen ɣef tizgi merra, mačči kan ɣef ṭṭejra-nni iceɛlen d tamezwarut. Deg tabrat i yekteb Rrsul Bulus i wat Ruma zik, yessefhem-asen s yiwen n bunadem kan ikcem ddnub ɣer ddunit, yeɛni s lɛaṣu n Adem, dɣa tɛedda lmut ɣef medden akk, lxaṭer denben akk. Lukan Ṛebbi icɣel-d kan s ddnub n Adem, iǧǧa-yaɣ nukni di ddnub-nneɣ, tilti ulac timerjiwt fell-aɣ ass-agi, ulac lɛafu n ddnub, alaxaṭer ddnub n Adem ilḥeq-aɣ-d akk. Iḍ-agi ad neḥfeḍ s wayen yettwaketben deg Inǧil belli Ṛebbi ihegga leslak ikemlen i mkul win ara t-iqeblen s laman. Deg uzekki-nni i yebɣa ad aɣ-d-yefk Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, llant lbarakat mačči d yiwet. Deg tasuret tis 5 n tabrat i yekteb Bulus i wat Ruma, yenna-d imeslayen-agi. Daymi, imi nettwaḥseb d iḥeqqiyen s laman, nesɛa lɛafya Ṛebbi s Ɛisa Lmasiḥ. Attaya lbaraka tamezwarut. Lɛafya Ṛebbi, tifrat, imi ddnub-nneɣ ikkes. Ittwakteb deg umkan nniḍen, tura deg Ɛisa Lmasiḥ, kunwi ibeɛden zik-nni, tqerbem-d s idammen n Lmasiḥ. Imi netta d lɛafya-nneɣ. Si sin-nni i uqem ala yiwen, imi yesseɣli-d lḥiḍ alemmas i aɣ-iferqen. Ibeṭṭel s lǧetta-s lɛadawa, ccariɛa, lwaṣayat ilan di lefrayed, iwakken si sin-nni ad ixleq deg iman-is ala yiwen bunadem ajdid, mi ara d-isers lɛafya, ad ten-ifru d Ṛebbi i snin deg yiwet lǧetta s ṣṣalib-is, imi yis inɣa leɛdawa. D Sidna Ɛisa iman-is i d-innan, "Ǧǧiɣ-awen lɛafya, fkiɣ-awen lɛafya-inu. Ur awen-ttakeɣ ara akken tt-ttaken wat ddunit." Lɛafya d tifrat i yettak Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ ur ttwafen ara gar leḥwayeǧ n ddunit. Ataya diɣen snat lbarakat nniḍen i aɣ-d-ittak Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb, yis diɣen nesɛa s laman tewwurt ad nekcum ɣer nniɛama-nni deg nettbedded, nettzuxxu di timerjut n lɛaḍima Ṛebbi. Wid ittusemman d arraw Ṛebbi s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, yeɛni wid i yefda s idammen-is, mačči kan ttṣebbiren di leɛtab, lameɛna ferḥen deg-s. Ittwakteb nettzuxxu ula deg ḍiqat, imi nessen ḍiq ittaǧǧa ddwam. Ddwam ittaǧǧa-d aɣlab deg ujreb. Aɣlab ittaǧǧa-d timerjiwt. Llant diɣen lbarakat nniḍen i yettwafen deg uẓekki-agi Ṛebbi. Ittwakteb timerjiwt ur tettneḥcam ara, lxaṭer Ṛṛuḥ Lqudus i aɣ-ittunefken ismar-d lmaḥiba Ṛebbi deg ulawen-nneɣ. Lbaraka n timerjiwt, lbaraka n tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, lbaraka n tmusni n lmaḥiba Ṛebbi. Netta isseḍher-d lmaḥiba-ines fell-aɣ imi mazal-aɣ mebla lǧehd, Lmasiḥ immut ɣef imejhal di lweqt ilaqen. Belḥara, ad immet walbeɛḍ ɣef yiwen uḥeqqi, imken ad immet walbeɛḍ ɣef bab lxir. Lameɛna Ṛebbi isseḍher-d lmaḥiba-ines fell-aɣ, mi aɣ-mazal d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aɣ. Llant snat leḥwayeǧ i yebɣa ad aɣ-issefhem Ṛebbi diɣen, yiwet i lweqt-agi, tayeḍ i lweqt ara d-yasen. Ma tura neqbel leslak Ṛebbi ikemlen, nettwaḥseb d iḥeqqiyen s yidammen n Lmasiḥ, imiren sya ɣer zdat ad nettusellek yis si leɛquba. Wid ittuzekkan s lḥeqq Ṛebbi deg Lmasiḥ, ulama llan zik d iɛdawen n Ṛebbi, tura fran yid-s s lmut n Mmi-s. Nutni ihi ttuselken s tudert-is imi fran yid-s. Mačči d ayagi kan, lameɛna zemren ad zuxxen di Ṛebbi, mačči seg iman-nsen, lameɛna s Ɛisa Lmasiḥ, yis i asen-d-iwweḍ ferru. D acu-tent ihi lfakyat n wid ittuzekkan s lḥeqq Ṛebbi? D xemsa lbarakat-agi, amezwaru nesɛa lɛafya neɣ tifrat d Ṛebbi, yeɛni lemɛacra ikemlen yid-s. Imiren ittweldi ubrid ad neqreb ɣur-s mebla lxuf. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i. Yiwen Ṛebbi yellan, d yiwen umcafeɛ gar Ṛebbi d imdanen, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ iseblen iman-is d lefdi i irkul medden. Ihi, deg Sidna Ɛisa nesɛa tifrat d Ṛebbi, yeldi ubrid ad neqreb ɣur-s mebla lxuf, yerna nesɛa timerjyut n lɛaḍima n Ṛebbi. Ulac lxedɛa, ulac ccek deg timerjyut-agi, imi tebna ɣef lmaḥiba n Ṛebbi fell-aɣ. Lmaḥiba ur nettbeddil ara am akken tettbeddil lmaḥiba n wat ddunit. Amasaḥi yezmer ad ifreḥ ula di leɛtab diɣen, imi yessen s tazmert n Ṛebbi yezmer ad iṣber deg-s, ad yerr lɛaḍima i lxalq-is. Attaya lbaraka tis rebɛa. Lbaraka taneggarut, tif ma tebɣam rebɛa nniḍen i tt-izwaren, d tagi. D taḥqiq i yesɛa umasaḥi n lɛafu n ddnub d leslak. Ulac ayen iweɛren am ccek. Kunwi ḥessisen iḍ-agi, tzemrem ad tḥeqqeqem ɣef leslak-nwen, neɣ ar tura ur tessinem ara anida ara tesɛeddim laxert-nwen? Win ittuzekkan s idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, isɛa timerjyut n lɛafu n ddnub, d tudert n dayem ɣer Ṛebbi, imi ddnub-is ikkes, yerna isɛa ameslak ɣer uyeffus n Ṛebbi ara icafɛen fell-as. Acḥal n lxilaf i yellan gar lḥekm n Ṛebbi ɣef ddnub, lakked lḥeqq i aɣ-d-ittak Ṛebbi s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Ssebba uḥkam n Ṛebbi d ddnub yufan aẓar-is deg Adem. Lɛinṣer si ara d-ittaweḍ nniɛma d lḥeqq n Ṛebbi armi d ɣur-neɣ, d Ɛisa Lmasiḥ. Seg Adem i d-yeɣli ddeɛwessu ɣef wat ddunit, yeɛni ddnub, aḥkam n ddnub d lmut. S lmut n Sidna Ɛisa Lmasiḥ tusa-d lbaraka, yeɛni tikci n nniɛma, lḥeqq d tudert n dayem. Zik iselṭen ddnub, tesselṭen lmut. S lefdi n Sidna Ɛisa tesselṭen nniɛma n Ṛebbi s lḥeqq i tudert n dayem. Awal n Ṛebbi iseḥfeḍ-aɣ belli ddnub ibda mačči s uɣluy n Adem, lameɛna s nnfaq n Cciṭan. Adem yuɣal d lḥila n Cciṭan, si yessekcem ddnub ɣer ddunit. Deg wass-nni, dduklen ddnub d lmut, tɛedda lmut ɣef medden irkul, alaxaṭer denben akk. Ulac win izemren ad yini deg leɛmer i yeskaddeb, deg leɛmer i d-ijmeɛ ixemmimen n dir deg wul-is. Ayagi d ddnub, lijara n ddnub d lmut. Ittwakteb lmut tesselṭen seg Adem armi d zzman n Musa. Ula ɣef wid ur nednib ara, s uxlaf ittemcabin ɣer uxlaf n Adem, ilan netta d lmital n win ara d-yasen. Di lweqt n Musa, Ṛebbi yefka-d lqanun, lameɛna mačči d lqanun i izemren ad ikkes ddnub. Neẓra ddurt iɛeddan lqanun issefhem-aɣ kan ayen ur iḥemmel ara Ṛebbi deg-neɣ, lameɛna ur illa win yuɣen lqanun s lekmal. Ulac. Ddnub n Adem iwwi-d leḥkem n Ṛebbi d lmut ɣef wat ddunit. Ṭṭaɛa n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef ṣṣalib tewwi-d timerjyut n lɛafu n ddnub d tudert n dayem i wat ddunit ara yettkellen ɣef lefdi-ines s laman. Deg Adem, medden qeblen sɣur Ṛebbi ayen yuklalen ɣef ddnub-nsen, yeɛni lḥekma d lmut. Deg Ɛisa Lmasiḥ qeblen ayen ur uklalen ara, yeɛni lɛafu d lḥeqq Ṛebbi, ttuɣalen yis s lmut-is d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi. Ddnub n yiwen urgaz iwwi-d leɛquba ɣef medden irkul. Lameɛna aṭas n ddnubat ttwaɛfan s yiwet tarzeft, yeɛni lefdi n Ɛisa Lmasiḥ. Akken i d-nniɣ di lebda nnubagi, ma yella deg tizgi tecɛel yiwet ṭṭejra, ur tettɛeṭṭil ara ad tecɛel tizgi merra. Lameɛna iwakken ara tessexsay times, issefk ad zedmen tizgi merra, mačči kan ṭṭejra-nni iceɛlen d tamezwarut. Lḥemdullah, Ṛebbi iḥemmel-aɣ armi yebɣa ad ikkes ddeɛwessu-nni i d-isseɣli fell-aɣ yiwen urgaz, ad issexsi times n ddnub deg-neɣ, ibɣa ad aɣ-yerr merra d iḥeqqiyen zdat-s s laman, win i d-ifka netta i lefdi i ddnubat n wat ddunit. Ittwakteb am akken s yiwen ddnub kan yusa-d uḥekkam d lɛaqab ɣef medden akk, akken i s yiwen lfeɛl n lḥeqq tikci n tudert n lḥeqq tella i medden akk. Am akken s lɛaṣu n yiwen n bunadem kan aṭas i yuɣalen d imednuben, akken i s ṭṭaɛa n yiwen kan aṭas ara yuɣalen d iḥeqqiyen. Ihi, tewweḍ-d ccariɛa i wakken ara ikter ddnub, Lameɛna, anida tɛum ddnub, tzad nniɛma akteṛ. Am akken i selṭen ddnub s lmut, akkagni ara tselṭen nniɛma s lḥeqq i tudert n dayem s Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Anwa ihi a leḥbab i iǧehden, ddnub neɣ nniɛma Ṛebbi? Lḥemdullah, d nniɛma Ṛebbi i iǧehden, alaxaṭer d Ṛebbi ilan d ssebba n nniɛma i iǧehden akteṛ n Cciṭan ilan d ssebba n ddnub. Acu d nniɛma Ṛebbi? D lemzeyya neɣ d lxir i yexdem i wid ur t-nuklal ara. A leḥbab, nuklal akk aḥekkam Ṛebbi. Lameɛna, Ṛebbi iḥemmel-at ddunit, armi d-ifka Mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. S nniɛma ay tettuselkem s lemzeyya Ṛebbi, s laman-nwen deg lemzeyya-nni. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci Ṛebbi, mačči s lefɛul, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu deg iman-is. Izmer kan imiren ad izux deg Ṛebbi i s-ifkan tikci-nni. Zdat Adem, ila Lmasiḥ. Zdat ddnub, ila lḥeqq Ṛebbi. Zdat lmut, ila lijaṛa ddnub, tella tudert n dayem deg Lmasiḥ, i win ara iqablen s laman lemzeyya-agi Ṛebbi. Lḥeqq Ṛebbi ittunefk-as i kul win ara yamnen s lfedya n Lmasiḥ. Mačči d lbaraka ittunefken kan i Iṛumiyen neɣ i Udayen, d tikci i yettak Ṛebbi i wat ddunit merra. Daymi i zemreɣ ad iniɣ tikkelt nniḍen iḍ-agi s ttaḥqiq, ur setḥaɣ ara deg Inǧil, d tazmert Ṛebbi i yella i leslak i mkul win yumnen, alaxaṭer deg-s ittwakacef lḥeqq Ṛebbi si laman ɣer laman, akken ittwakteb, aḥeqqi ad yidir s laman. A leḥbab, ɛni tzemrem ad tcehdem kunwi s cchada-agi iḍ-agi, neɣ mazal-iken di ccek zdat Ṛebbi? Ma tessutrem-as s nniya n wul, Ṛebbi yezmer ad ikkes ula d ccek deg wulawen-nwen, ad ken-ifeǧǧeǧ s tafat-is iwakken ara tfehmem d acu-tt d aḥerri, tuɣzi, talqay n lɛali, ad tissnem lmaḥiba n Lmasiḥ iɣelben tmusni akk, alamma teččurem d lkamla akk Ṛebbi. Amin.